Halo, selamat berjumpa kembali dengan Abah Mayana di channel Abah Mayana. Kali ini ada sebuah servisan Lenovo G4080. Dia mati total, ini lemparan juga dari servis lain. Dan kalau dilihat ini IC DC-DC-nya gosong, meletek, kebakar. Saya belum melakukan pengecekan yang lain-lain, mau saya coba ganti ini dulu. Saya mau cabut dulu, mudah-mudahan ini cuman IC ininya tidak merembet kemana-mana, karena IC ini udah resmi mati, udah pecah. SJ8206 kalau tidak salah, ini tipe IC nya. Kebetulan saya juga tidak punya stok yang baru, tapi ada stok Kanibal, maka mau saya coba ambil dari Kanibalan aja, mudah-mudahan masih berfungsi baik. Kasih flux dulu sedikit. Kenapa lama sekali ya? Biasanya ini harusnya sudah. Nah, saya lihat jalurnya dulu apakah gosong juga atau tidak. Wah, ternyata cuman separuh keangkatnya. Coba angkat dulu sisa-sisa. Tampaknya jalurnya sih tidak hancur, tapi banyak potongan-potongan IC-nya yang masih nempel. Kita tambah sedikit. Agak susah ternyata, lebih susah dari nyopot IC nya dia. Nah, gangguan lagi. Kenapa susah sekali? Kalau dipaksa diangkat saya khawatir terangkat dengan jalurnya, jadi harus sabar nih. Masya Allah, susah sekali. Wah, saya curiga jalurnya juga hancur ini mah. Dari tanda-tandanya sih tidak terlalu bagus.
Saya tambah dulu sebentar timah sedikit. Namun nggak dilapat ada nak abah lagi ya ada. Atas 3A abah. Entar. Atas 3A ini. Abah. Oke abah nak apa mang dan lagi nyoler deh. Susah ternyata, Masya Allah. Halo. Selamat melanjutkan yang kemarin ini. Ternyata memorinya keburu habis. Ini jadi sudah diganti nih IC DC nya. Untuk tipe Lenovo G40 memang sangat sering bermasalah di IC DC ini. Salah satu dari ini. Ini IC 3 dan IC 5 volt terpisah. Ini IC step down DC 3 volt, yang ini 5 volt. Ini kebetulan kemarin short tampaknya sampai meletek dia, pecah dan pecahannya itu nempel sehingga di boardnya juga agak terangkat, cuman alhamdulillah tidak putus, bisa dibetulkan dan nempelnya lumayan kencang. Ini sudah diganti, masih banyak fluxnya. Ini rumah baterai juga ikut sedikit meleleh. Tapi nanti ini diganti gampang, ini gampang ganti yang ini mah, ganti meleleh. Sebetulnya tidak diganti juga tidak masalah sih, karena tidak berpengaruh ke kinerja, cuman tidak indah aja. Nanti kita akan ganti. Ini mah gampang ganti. Ini kita coba dulu ini apa sudah menyala atau tidak dengan hanya mengganti DC itu. IC power, ada yang bilang IC power management. Ketika proses pergantian ternyata saya ngomong sendiri karena kamera memorinya penuh, tidak tercek. Dan lumayan lama kemarin karena itu nempel, yang pecahannya menempel. Dia tidak short, dia tetap 0. Ini sudah dihubungkan. Kita coba. Tidak ngangkat ternyata. Alhamdulillah dia ngangkat. Dia ngangkat 0,4. 0,4 harusnya ini udah display, Saya coba pakai monitor eksternal dulu. Nanti kita setelah coba ini pakai monitor pakai LED. Ini monitor eksternalnya, alhamdulillah dia tampil. Kita coba pakai biar kelihatan di video. Saya mau coba pakai monitor LCD nya, LED bawaannya. Ralat, bukan LED bawaannya tapi LED buat tes. Ini LED nya bergaris, tapi untuk ngetes sih
pikir masih bisa. Ini kabelnya 30 pin. Ini LED buat tes, LED-nya sudah tidak baik dan tidak benar sebetulnya ini. Sudah bergaris. Perlu hati-hati masang LED ini, jangan sampai miring. Kalau miring bisa konslet ya. Saya pernah ngalamin sampai ini LED-nya bergaris ya, ini buat ngetes aja bahwa dia sudah on dan sudah normal. Betul kan posisinya begini, betul. Pakai kipas jangan, pakai kipas. Mudah-mudahan sih ini juga tampil. Sudah ya, tidak ada potensi shock. Enggak, tampaknya aman. Deg-degan, kenapa saya deg-degan? Kalau bagian ngetes itu selalu deg-degan. Kalau lagi di video sih. Nyala belum ya? Udah kelihatan. Oh, belum nyala. Nah, dia nyala. Mudah-mudahan terlihat dengan jelas di video. Alhamdulillah dia solve, berarti masalahnya cuma di IC DC-DC yang tadi. Dan untuk IC untuk Lenovo tipe ini memang IC DC-DC-nya sering sekali kena, sering sekali short. Saya menemukan sudah banyak kasus dia yang bermasalah di IC ini. Oke, ini sudah solve. Kita coba sekali lagi di on kan. Saya pakai tombol assist biar tidak bolak-balik. Nah, dia sudah solve, dia sudah nyala lampunya. Nah, ini IC DC-DC ini memang sangat rentan untuk tipe yang ini, tipe Lenovo ini, tipe G40 itu banyak sekali. Saya sudah sering nanganin yang ini, dan kadang-kadang dia short, mungkin sama orang tetap dicoba dinyalain sehingga panas dan pecah dan nyebar kemana-mana. Saya ada satu lagi sama IC DC-DC nya short, dia tampaknya tadinya entah dipaksa atau bagaimana dia sampai kena EC nya juga short. Cuman ini yang 5 volt, kalau yang kasus saya yang satu lagi itu yang 3 volt. Nah, kalau EC nya kena, ini EC sebelah sini. Yang agak sulit dari EC ini adalah saya belum punya firmware-nya, karena EC ini harus ada ditulis firmware-nya. Sedangkan yang jual banyak, ini dijual EC-nya sih cuman masih kosongan tanpa firmware. Nah, saya mau tunjukin IC DC-DC-nya biar ada kelihatan. Kalau ngeblur sedikit dimaafkan ya. Tuh kan ngeblur, mana IC DC-DC-nya. Nah, itu dia IC DC-DC 5 volt, masih banyak fluxnya. Saya mau bersihin sekarang. Nah, itunya juga apa namanya, rumah baterai CMOS-nya rusak, mau diganti, tapi itu mah gampang, tidak akan saya videokan. Yang penting tahu untuk kasus ini biasanya seringnya itu pekerjaan terakhir itu adalah membersihkan. Wah, fokusnya jadi hilang ya. Bersihkan modalnya tidak terlalu banyak, sikat sama thinner, dan dalam keadaan tidak tercolok. Masih untuk menghilangkan fluk dan agar sedikit terlihat lebih bersih.
karena tidak enak dilihatnya kalau lihat motherboard berlendir itu. Kadang-kadang saya juga dapat servisan bekas tempat lain itu motherboardnya itu berlendir, jadi kesannya teh tidak inilah ya. Alhamdulillah ini sudah solve. Tadi maaf itu video saya lagi masang IC ininya ternyata tidak terdokumentasikan karena memori penuh yang tidak tercek, padahal saya ngomong sendirian berarti tanpa di video. Oke, ini sudah solve, alhamdulillah, job done. IC DC 1 unit 1 2. Cuman karena ini juga masih lemparan servis lainnya, ongkos servisnya juga tidak seleluasa ke konsumen langsung, tapi tetap harus kita syukuri. Oke, terima kasih, bye, sampai jumpa lagi.